Oke guys, selamat datang lagi di channel ini. Channel video yang selalu menginspirasi buat berbagi berupa ide-ide menarik dan juga motivasi. Baik, sebelum menonton video ini, jangan lupa like dan subscribe serta tekan notifikasi pada lonceng dengan cara klik tombolnya agar bisa selalu update dengan berita-berita video terbaru dari saya. Terima kasih. Alam semesta dengan berjuta jenis makhluk yang ada di bumi ini merupakan ciptaan Tuhan sebagai penguasa alam dengan berbagai jenis dan keanekaragaman makhluk hidup sebagai penghuni bumi. Setiap makhluk hidup yang juga beraneka ragam jenis spesiesnya dan juga bentuk dari masing-masing spesiesnya, masing-masing telah mempunyai tempat di mana mereka beradaptasi dengan lingkungannya di bumi ini. Di video ini merupakan beberapa dari makhluk hidup yang mempunyai lafaz yang bertuliskan Allah sebagai pencipta dari seluruh makhluk yang ada di bumi ini. Aneh tapi nyata, namun itulah kenyataannya. Apapun bisa terjadi kalau Sang Maha Pencipta berkehendak. Dan inilah rangkuman dari beberapa video hewan yang mempunyai lafaz Allah yang berada pada tubuhnya. Beberapa di antaranya adalah binatang seperti sapi, sapi ini di punggungnya tertulis lafaz Allah. Hewan ini dipelihara oleh seorang peternak sapi yang berasal dari Indonesia. Lafaz Allah. Oh iya, ini ya.
Seekor ular jenis piton dengan lapas berada di antara corak sisiknya yang dipelihara oleh seorang pecinta reptil dari Indonesia. Yang konon kabarnya ular ini sudah bernilai puluhan juta rupiah karena keunikannya. Berikutnya adalah seekor ikan hias yang pernah ditemukan yang mempunyai lapas olah di bagian sisik punggungnya. Ikan peliharaan jenis Black Oscar ini juga merupakan hewan peliharaan paling populer di dunia. Ikan ini dengan nama latin Astronotus adalah sebuah genus ikan dari familia Cichlidae yang berasal dari Amerika Selatan. Walaupun ikan ini tidak berasal dari Indonesia asli, namun jenis ikan Oscar ini sangat populer di Indonesia sebagai ikan peliharaan. Dan satu lagi, seekor ular yang mempunyai lapas aula yang terdapat pada bagian kepalanya. Ular ini juga merupakan jenis piton yang juga dipelihara oleh seorang pecinta reptil. Ular ini juga dikenal dengan nama Brazilian Rainbow Goose. Ular ini berwarna oranye dengan variasi hitam pada tubuhnya. Terima kasih buat Anda yang telah menonton video ini. Semoga bisa bermanfaat dan menjadi hiburan sebagai pengisi waktu luang Anda. Memberikan yang terbaik adalah tujuan kami untuk Anda. Providing the best is our goal for you. Thank you.